Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimoar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Benis Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eupresinia Mariano, Elisa Mariano, Liselin and Johnson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan and family, Whaley, Midel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dumbert Pinlac, Ferdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudio Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica de Leon, Almario and Sikat family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simona Tan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, DJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Reon, Nolly, Melvin Lagman and family, Arnel and Patrick Ocampo, Jane Giao, Apostolado ning Panalangin ampo pamilya, Alfredo Kayanan, Alicia, Alfonso family, Felix David Jr. and family. Para king birthday nang Gian Chino Quiros, para king wedding anniversary nang JR and Kate. Para king kayaduanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Strangler Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan De Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Shermaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Randy and Apollo Sanchez, Peaches Ocampo, Eduardo Sikat, Roger Arceo, Lisa Arceo, Joshua Angeles, Niña Ley Carion, Chi and J Carion, Gerardo Celerio Sr. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Mary Ann Aquino, Florence Mandap, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Baich, Natividad Ocampo, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Stephen Martin Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caborata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonales and family, Erwin Sumbilo, Lamberta Manlutak, Richie Ocampo, Carlota Rivera, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Joel, Edna, Famela, Wela, Rael, Raquel, Roman, Tess, Rina Kayanan. At para karing kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Crescente, Simeon, Feliciano, Laureano, Felino, Salome, Elena, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Rosario, Remedios, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Irene Magcalas, Pablo, Simeon, Enaro, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Rodolfo, Ramir Bautista, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Edilberto Gasioco, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Hamong Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Santiago, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Ferando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tesita David, Edilberto Gosioco, Lolita Tantenco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Jose, Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora Castro, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Vicente Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz, Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel, Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Rus, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliano, Corazon Sicat, Hins, Joan Otto, Brandel, Hendrik Gotenbos, Freddy Lising, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joselito Castro, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Rain Ronnie, Simona, Cristobal, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elpleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Felisa Tarin, Dominga Valencia, Alejo Kayanan, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Primo Alfonso, Raymundo David, Maxima David, Cornelia, Dionisio, Emilio, Jerome, Benning, Maxima, Junior, George Santiago, James Carr Alarcon, Marcela Bituin, Rogelio B. Enriquez, Milagros San Agustin, Honorato Bustos, John Nino Gando, Maria Emmanuel Bautista, at ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Iti tipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngening aldo, ing solemnidad ning pangabait nang San Juan Bautista, ing regalung pigkalub ning Apung Ginu kareng miasawang Zacarias ampon Elizabeth, anting manimuna at misadya king dalan ning Ginu. At bantang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala ding agawa tang kasalanan, at manigapu tamu ing patawaran na katamu at pakaluluan ning Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Uling mikasala kami keka, Ginu, pakit me kekami ing pakalulu ampon lugud mu, at ibie mu kekami ing kaligtasan mu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pikaluban meng bie i San Juan a Maminyag, ban ing isadya para king Ginu ming Jesucristo ing metung a balayan a migbalik lub keka. Pagkalub mu sana king banal mung kapulungan a kasalukuyan maglakbe keti sulip ing grasya ning kanwanan para king kaladua, at tairan mu kami ngan king dalan ning kaligtasan ampon kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong mangarayung bansa, ikayung taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na pigluwalu na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kanaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu, purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu, kaku yang apanaligan, ipagluwalu na ing kakung daraptan, at dinan na kung kalam king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu, gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mengakalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kaku babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a payobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku, balu mu ing sablang daraptan ku, agyang keng marayu, atatalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atian nang indu ku, pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmulalan ing dapat mu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Balu ku iti king mabilug kung pusu, inyang miyubug ku, king mitmung kaingatan, king atian nang indu ku, inyang daragul ku king palanakan, iti keka e lihim. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Makapagmulala, pamaglalang mu kaku, nya pupurian da ka, Ginu. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo ngana, tilduan ne ning Dios maging ari ra i David, at ini ing sinabi na ning Dios tungkul keya. Ikit ku kang David a anak nang Jese, king iya ing lalaking buri ku. Metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat. Metung ya i Jesus karing meging palipi nang David, at iya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pengaku. Bayu na pigmulan Jesus ing keyang obra, penaral nang Juan karing sablang memalen na ning Israel, king sukat lang painggulut karing karelang kasalanan, at saka gulut karing karelang kasalanan, at saka la pabinyag. At kanitang malapit na nang ayaring Juan ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, "King pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku itang kekayung paninayan. Dapot akit yu, datang ya kaybat ku, at e ku man karapat-dapat kalag karing sandalyas a susulud na." Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikayung sablang paganu keti a makitakut king Dios, kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios, datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elizabeth, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ra ding siping nang bale ampon kamag-anak, ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu keya, at ila ngan mekipagsaya la keya. Mesirkumsisyun ya ing anak inyang walu neng aldo tua. Pamalagyuan de sanang Zacarias, ing lagyu nang tata na, dapot nganang tinutul i ima na, ali, Juan ing ipamalagyu keya. Ngara kang Elizabeth, dapot ala kang metung mang kamag-anak a makanyan a lagyu. Inya sininyalan de ing tata, kitang da keya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Meniawad yang apisulatan na i Zacarias at sinabi na, sinulat na, ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan. Kanita mu rin, mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mipalyari, mikalat king kabilugan a kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya na ning Ginu atyu keya. At dinagul ya ing anak, at sinulung ya pamikakatawan at espiritu. Menuknangan ya king disyertu, angga king panaun a linwal ya, ban pakilala ya king Israel. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing pangabait na ning misadia king dalanan ning Ginu, ya pin pu i San Juan Talapaminyag. Biba, Apung Juan! Makipamiesta ko pu kayari keng San Juan kanyan, o makipamasa kayu. Iti pung kapagmasusyan, ne, kening mebasang ebanghelyu, balu taya pu ing kuwentu da reting miasawang Zacarias ampong Elizabeth, e wari pu, malambat lang e mikayanak, at bala da, e na pagkalub ning Apung Ginu ing anyawaran da. Asabi tamung hulug nang langit ya i San Juan king pamibie-bie da. E wari makanyan pu ing sasabian tamu, potang atyu tamu king masipit a pamangailangan, pero mikabyus tamu. Uling ating dinatang ban sumaup kekatamu. Ausan ta lang. Ay, ulit pu. Ausan ta lang. Kakasabi ku pa mu pu, e. Ausan ta lang hulug nang langit. Grasyang menibatan banua. Ne? Hulug nang langit. At ing lagyung Juan, nung balikan tamu, ing buri na pung sabian, ing Ginu, ing Ginu meging maganaka ya. O ing Ginu maganaka ya. The Lord is gracious, ngana. Ing Ginu meging maganaka ya kareting miasawa at e na akalingwan ing pangaku na karela. Dinan na lang anak, at iting anak, e ya mu kabud a anak, nune atin ya naman misyun, sadya ing dalan ning Ginu. Ninu pu kaya reng Juan king bie tamu? Ne? Ninu la pu kaya reng Juan king bie tamu, pigkalub ning Apung Ginu, na yang atyu ta king masipit a pamangailangan, ilang sinaup, ilang pigkalub ning Ginu, ban akabyusan tamu itang e malalagwa, itang masakit, itang mabayat a pigdalanan tamu king bie tamu. At akakit yu la pa rin kaya anting Juan ngeni. Aliwa mu ita, iting Juan, pisasabian tamu keng mebasang ebanghelyu, atin yang misyun. Misyun a e pwedeng tawaran. Uling iya ing meging kasangkapan, bang kanita misadya ing dalan para king Ginu. anting kayang sidekick ngada. Pati deng ausan sidekick. E wari nganang San Juan, "The Lord must increase and I must decrease." E ku man pin karapat-dapat tanggal king sandalyas na ngana, ne, keni pung Acts, ne, of the Apostle, dimdam tamu king kaduang pamamasa, ne? Itamu man pu, pwede tamung maging hulug nang langit kareng aliwang tau. Nung balu tamu ing kekatamung misyun king bie, itamu, pwede tamu naman maging hulug nang langit para kareng aliwang tau. Nung gagawan tamu, susundu tamu ing misyun pigkatiwala nang Kristo kekatamu. Ninu pu reng Juan king bie yu? Ikayu pu kaya, o itamu kaya, magpaka-Juan tamu naman kaya kareng aliwang tau? Amen. Talakad tamu pu at ipasyag tamung sabe-sabe ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, king pakiramdaman na ing kayadwanan tamu, ban itugtug na kekatamu ing maglapo nang grasya ampon ganaka. Karing balang kayadwanan nga tang makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, a talapamie sala, aslaganan me king Espiritu mu ing kekang Iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tau ing maulang misteryo ning malugud a ganaka a meyakit kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, kambilan mo ring pari at ministru ning kekang Santa Iglesia, ban keta, kabang manaral la karing aliwa, ila mismu manatili lang tapat king kekang kasuyuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, pepabal mu ing kayapan king yatu, kapamilatan ning daya ning kekang Anak king krus, ituknang mu ing kasalanan ning e pamikakasundu at ing pamanyalake ning gera, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, itugtug mu ing maglapo grasya karing talasawa, ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang Iglesia, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing panalangin mi. Kapamilatan ning maragul mung pakalulu, O Ginu, ipagkalub mu karing sablang meyangu na bie ing kapatawaran karing karelang kasalanan, ban keta makapagsaya la king metung a bayung bie, busal ning kekang santo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Lingusan me, O Ginu, ing balen a kaklis keka, ban ing e ra panaligan kamtan king sarili rang sikanan, apakiabutan da alang-alang king meritu ning Dios, manggaman king alang angga. Amen. Ampon yatang miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, at ning Espiritu ngeni't kapilanman, at ning Espiritu ngeni't kapilanman. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, bibili mi la king babo ning altar mu ding ain a yayampang mi keka, kaniting kapagmasusyan king aldo nang kebaitan San Juan a Maminyag, ing talapanaral a makapaunang dinatang ban misadya king panyatang ning talapanatbus ning yatu, at nyang dinatang ne, pepakilala na king iti ya't aliwa, nune ing Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King tinubud mung makauna kaya, ban isadya na ing dalanan na, pupurian mi ampon pasalamatan ing maragul a lugud mu, uling pepasubli me i San Juan a talapaminyag karing sablang taung linto keti king yatu. Bayu ya pa mibait, migdala neng dakal a tula, at keta ya pang sepupunan nang indu na, linuksu ne king tula king panyatang ning pangakabus ning yatu. At karing sablang propeta, ya mu ing bukud mekapakilala karing tau king Kordero a misakripisyu para king kaligtasan da. Antimurin, ya ing mipalad meminyag king mismung mitatag king danum nang makakabus ning binyag, at pengaintuliran neng dinan patutung kasukdulan king kapamilatan ning daya nang mibubu king kamatayan. Uli nita, kambe ning upayang atsu banua, keti pa king yatu paligayan da na ka, parangalan mi ing kamalan mu, alang likat ngamingan pupuri. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panikapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titi pangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, irasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na Among Eloy, kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, at ding sablang banal, lalu na i San Juan Talapaminyag, a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, abe-abe tang maus king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Datang kekami ing kayarian mu, mipalingwan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ing marok, Ibpa mi atsu ka. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Akit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting pangasese mi king banal a pamangan ning maligayang Kordero, mapakumbaba ming aduan keka, ing pamatulan me ing banal a kapulungan mu, king kebaitan nang San Juan a Maminyag, ampat king kapamilatan na, ikwa mi yang akilala itang kabud penaral nang datang, ing mismung mitatag king pangabait ming miyuman king danum ampon Espiritu, Jesucristong Anak mu at Ginu mi, a mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Viva Apung Juan! Mayap a abak pu kekongan.